You are listening to Estonian Hard Style Radio. Hard FM. What's up, Estonia? I am Estiva. I'm in Tallinn right here, and you're watching OMG TV. I'm Calvin Harris. It's fucking amazing. Thank you for having me. Take care. See you soon. This is Headhunters. Oh my God. Hi, I'm Paul van Dijk, and I'm looking forward to see you all. Hi, I'm Danny from Benassi Bros, and you're watching OMG TV. Hello, Estonia. This is Mario Biskin, and you are watching OMG TV. Tere, Estonia. Tere, Estonia. I'm Kino. And I'm Louisa Bays. And you're watching OMG TV. This is Atmospheres, and you're watching Oh My God TV. Yo, I'm Titan from the Netherlands, and you're watching OMG TV. So make sure y'all hold it down, OMG TV. Yo, we're Dimitri Vegas and Like Mike. You guys are watching OMG TV. You're watching OMG TV, and this is Headhunters. Yo, I'm Guy from Knife Party, and you're watching OMG TV. Keep it locked. Hey man, you're watching OMG TV. Booyah! What's up, I'm Martin Garrix. You're now watching OMG TV, and I see you very Oh my God, oh my God, oh my God. Tere õhtus kõigile, kätte on jõudnud OMG TV selle aasta viimane saade ja loodame, et see vana aasta õhtu ära saatmine tuleb lõbus ja mugav koos meiega. Ja tõsi ta on, Oh My God TV on ka eetris nüüd vana aasta õhtul ja saab nalja, saab trilli tralli ja varsti saab ka saluuti. Ja kuna meil siin stuudios ei tohi rakette lasta, siis kannatame natuke ära. Sinna on veel mõni tund enne, kui see õige raketi laskmine hakkab pihta, nii et saadame selle aasta 2016 ilusti niimoodi ära, et aastasse 2017 lähme mõnusa hea tujuga, et see tuleks veel parem aasta. Ja tänases saates vaatame siis läbi, mis me tegime aastal 2016. Me käisime väga lahedates kohtades. Ja ütleme nii, et seikus oli väga-väga palju ja järgmisel aastal siis tegelikult juba nädala aja pärast jätkame me küll Tai reisidega. Tänases saates te ühtegi Tai reisi ei näe, sest et seiklused alles lähevad edasi. Sai ära käidud veel välismaal tegelikult, sai ära käidud ju ka võibolla et Soomeski ja siis sai ära käidud ka Venemaal. Sai ära käidud mitu korda isegi Venemaal ja sai ära käidud kõik Itsal ja Mallorcal, aga noh, need tulevad kõik hiljem. Täna me ikkagi vaatame selliseid Legendaarseid, mida me tegime ikka suvel. Ja ma arvan, et ma võin üle anda sulle siis selle aastavahetuse pulga juba. Nii. Sellepärast, et see on nüüd see pulk, mis... Kas see on see pulk, mille me võin raketiga õhku laskma? See on selline pulk, mille sa alguses pistad nahka pool ja ütled, kui hea see on. Mul tundub, et see on väga hea. Ja muideks kätte on jõudnud see aeg, kui viimast korda sellel aastal, tõesti head televaatajad, viimast korda me maitseme ka legendaarseid sinu lemmikuid mandariine, sest kui me eelmine nädal ei saanud kahjuks mandariinidest teha piparkooke, siis vähemalt viimast korda nüüd see söögiorgiale saab panna punkti peale. Räägi mulle ausalt, mitu kilo võtsid sina siis selle talve, selle jõulusööminguga üles. Palju sul ketras peale? Mul ketras päris palju, ma vaatasin kella pealt, vaatasin, tuleb ja tuleb ja tuleb, millal see ära läheb. Aga tundub, et sellest, et lahti saada, tuleb vaid mõni päev ennast lihtsalt lõdastasta, liigutada. Käisin trennis, tegin väikest jooksuvärksärki, liigutit tegin ja tundub, et juba tunned, et on parem olla, et siukene mõnus on, et ma paar kilo oleks vist juba alla ka. Jaa, tahtsin hinge peale panna, et ärge täna napsuga liiad aga eriti palju, sellepärast, et järgmine päev võib paha olla. Eriti kui ei ole pikad pühad. Jaa. Ja muideks tegelikult ka viimast korda sööme täna mandariine koos teiega, sellepärast, et kaua võib mandariine sisse endale pugida, süüa. Ja kui te olete nüüd kaalu peal tõesti vaadanud, et no, come on, no nüüd on tõesti midagi nagu väga-väga hullu. Siis ärge sööge mandariine enam. Läheme nüüd esimese videoga, vaatame, mis me suvel tegime. Ja see esimene video räägib meile. Ja esimene video räägib meile jaanipäevast, ehk siis Eesti teisest traditsioonilisest peost. Ütleme nii, et see jaanipäev ka enam kaugele. Ei ole. Tõsta pead, anna vaimu, et oodata võib head. Taevalael kirgab valge kuu, jõuab õhtusse päev ja vaikib tuul. Keegi ei saa meile piire, mis viib.
Tagasi mõnusalt suviselt lainelt ja me oleme tagasi Vana-Õsta õhtu laineharja peal ja seal otsas on meil eriti mõnus olla. Ja see laine tundub täna olevat eriti äkiline, sellepärast et tuleb ju ära saata see mõnus aasta. Oli vinge, oli väga palju lahedaid üritusi. Veel After 90s Tallinna lauluväljakul Queenil käisime, siis neid oli meil Sashi tuur, oli meil Benassi Bros featuring Dani tuur. Ära ja musta Hard Nation. Hard Nation üritus, mega üritused, Brennan Hart ja Satox ja The Prophet ja no neid üritus oli selle aastal väga-väga palju. Mul hakkab suust tila tilkuma, kui sa räägid sellest. Äkki peaks ämbri tooma, aga ei ole ju, jõuluämber on ka ära varastatud. Jah, kes ämbriti too, see ei too ämbri. Muideks, ma tahaks teada, kes see varastas ära minu ilutulestiku? Kes su? Kes see oli? Ja? Mul oli terve kast neid. Sa panid rõdu peale. Ma arvan, et nad olid tuvid. Ma jätsin tegelikult nüüd alla. Maja alla jätsin ja sõitsin minema ja tundub, et keegi võtsin ära. Ja keegi isegi ei kavatsenud kuskil üles kirjutada, et kes ära kavatsenud. Lihtsalt võeti ära. Aga okei, palju õnne teile. Ma loodan, et, saluuti. Et jõudsi, vähemalt jõudis õigetele inimestele. Oh jaa, arvad, et see uus aasta nüüd tuleb parem kui see eelmine? Mulle tundub, et see uus aasta tuleb... Kas me saame selle uuel aastal teada, et kas ufod on olemas või siis neid ei ole olemas? Jaa, me saame kõik teada. See on juba teaduslikult tõestatud, et aasta 2017 ütleb meile ära kõik sinu küsimustele saavad ka vastused ja sa lihtsalt ainult vaata meid järgmine aasta ka. Ja räägitakse, et inimesed ei maandunudki kuu peale, need olid hoopis ufod. Mulle tundub, et kõik on üks väga suur surra-murra, aga meil vähemalt siin OMG TV's... On kõik selge nagu pillikivi. Jep, täpselt nii. Igal juhul ma loodan, et teil on täna väga hea tuju ja ärge kurvastage, et see aasta, kellel oli see väga-väga kallis aasta, et siis järgmine aasta äkki olegi nii hea. Tuleb küll, tuleb väga hea aasta. Aga mis siis muud, kui lähme järgmise video juurde? Jaa, me lähme järgmise video juurde, me lähme vaatame üle legendaarse ürituse, see on Retro Best. Jaa, käisin ma seal koha peal väga-väga äge oli. Väga best värk. Oleme taas ime ilusal Otepääl, siin toimub Retro Best ja on teine päev. Ja siis eelmedal sa juba siin oldud ja siis olid siin loomulikult jaanipäeva pidustused. Täna on hoopis teissugune rahvas, et inimesed on lahedate kostüümidega, käivad ringi siin, tantsivad ja me lähmegi vahepeal vaatame, kus kes mis on. Päikene paistab ja loodus lokkab kätte jõud. Karvamütsi aeg juba ammu ilma otsas, hiivola sojana. Saapad olid väiksed ja kindad olid aukus, püksi sääret põlviini.
Donovan, and you are watching OMG TV. Kas teie olete ka suur fänn? See läheb minu naabrimehele, kelle juures ma... Yeah. Oh, yes, this is good. There we go. But maybe for Einar. E. Yeah. Again, I don't want to screw it. Here we go. Yes. Thank you so much. Mina olen Retrobesti kõige suurem fänn ja te vaatate OMG TTT. Joppel puh! Päikene paistab ja loodus võtab, kätte jõudnud suvi. Lõhkene lõrib ja õhu kõik rõhkab, kätte jõudnud suvi. Mõnikord külmadat meil fingerpussi mängis, ahjuda ajas kõik. Nii, Virks kutsus meid vahepeal Vana Tallinnat jooma, aga kus on Vana Tallinn? Toborgi Topsis. See on mingi ära lahtunud Vana Tallinn sul? No, ei ootub. Kui kaua ootad, võib ta ka lahtuda. Aga näita oma särki nüüd. I'd like morning better than... No, sa ei jõudnud kera veerida või? Jõudsid või? Jõudsin. Ei, tubli poiss, räägi kahe sõnaga eile ja täna, kuidas on? Tore, et sa oled täna siin, kahju, et sa ei on teile. Mulle endale meeldib see roheline väga-väga. Neon. Ja oranž on ka väga ilus. Oranž on väga ilus. Jah. Aastapäeva värvi. Jah. Muidugi särgid on peaaegu kõik ära muudud. Näite ühte särgi. See väga ilus. Väga ilus särg. Hästi väiksepõrille ka. Kõik ära möödud on jäänud veel sellised. Telefon pidi kodus olema. See oli eile. No uskumatu, me leidsime üles Otto Triinu ka. Otto Triin on 20 aastat kodunud. Otto Triin. Otto Triin, come on! Wait. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. No nii, me oleme OMG TV-ga praegu siin igal juhul Mendi juures ja Ment räägib nüüd meile, kuidas on olukord täna siin Otepääl? Kontrolli all, kõik on okei, okay, see on normaalne. Jaa. Otsin faraso. Jaa. Aga ma ei saa sellest aru, et miks on korstnapühkja siin kõrval. Aga tuleohutus enne kõike. Praegu vaata, kui palju puid, see on tuleohutlik periood, vaata, kõik on kurat. Peab olema tong. Kas me teeme koostööd? Teete te koostööd see vahepeal? Jaa, me teeme pidevalt koostööd. Me teeme koostööd selle peojuhiga. Jaa, tuleohutus, näed. Näe, meil tuli vabatahtlik. Vabatahtlik, päästja. Päästja tuli. Prisumees. Merelt päästja. Aga sa võid siin rahastust vaadata. No kuidas edeneb? Oskate mängida ka või? Ei oska, ei. Liiga rasked mängud on. Ei ole. Selliseid mänge mäletate? Mida? Kas sa mäletad neid sellise mänge või? Mängin neid ikka veel. Tubli poi.
oleme taas teie lemmik saate juures, see on OMG TV ja mina, City Flash ja Sunny D juhatame siis sisse ilusti selle aasta 2017. aasta teie jaoks, et see aasta oleks aasta the best of the best year. Ja kus juures see retro best tuleb ka nüüd aastal 2017, nii et ärge kurvastage! Tuleb teie juurde ka tema varsti. Ja kindlasti on neid seikluseid järgmisel aastal väga-väga palju. Alustame juba järgmisel nädalal sellega, et Kairi Tuhkanini, ehk siis a.k.a. The Nikil, algab siis klubi tuur. Ehk siis viimane klubi tuur, see ei tähenda, et ta muidugi nüüd lavadelt ära kaob, aga ööklubidest ütleb ta ära ei. Ja juba on teada, et neid tuure tuleb päris palju ja olen ka mina seal kaasas ja filmin ja räägin Kairitiga kogu tema siis nagu sellest elust ja tema artistikarjäärist, nii et saab olema ka põnev seiklus. Kas on tõsi, et Kairit Tuhkanen hakkab nüüd kirikutes esinema ja siis tuleb jõulutuur tal järgmine? Ja sa mõtled nagu sõnajalad või? Jaa. Mulle tundub, et vist mitte, pigem nagu eks me saame seda teada sellepärast, et nüüd siis juba võib-olla ülejärgmedal juba tuleb esimene osa sellest ja vaatame, mis ta siis räägib sellest. Igal juhul tundub põnev, et ööklubis Atlantis on järgmisel reedel ja järgmisel laupäeval siis Pärnus kuursaalis juba tema esinemisi The Best Offi saab näha. Aga aitab jutust, meie lähme liigume edasi järgmise laheda klippi juurde. See aktsioon toimus Viljandis. Tead, mis see oli? Oh jaa, see oli minu mõelest suve kõige vingem. Ei olnud see. Ei, see ei olnud see. See ei olnud see või? Ei olnud, see on see järgmine. Kas me ei käinud mitte Viljandi paadimehega? Ei, ära räägi sellest, see on salajane. See on, seda keegi ei tea. Aga mis nüüd tuleb? Nüüd tuleb Viljandi folk. Okei. Vaatame üle. Okei. Jenka, jenka. Okei. Kõnnime siin mööda Viljandi uhkeid vanaaegseid kivitänavaid. Ja nagu me teame, siis käimas on Viljandi folk. Ja praegu just otsimegi teed, kuidas jõuda siis sinna folgini, sest tundub, et oleme ära eksinud. Päeval. Täna esinevad setod. Nii. Sinu lemmikud setod, kus juurde set omad. Puntsakad. Nüüd. Jaa. Lähme ostame pileti ennem. Siis lähme vaatame edasi. No nii, piletid on käes ja ma olen päris elevil. Mina näen näiteks juba teist aastat siia folgi peale, nagu sinagi. Ja eelmine aasta oli niimoodi, et kui me siia folgile tulime, siis ega me ei arvanud midagi väga nagu sellist positiivse. Mõtlesime, mis see folk ikka on. Et tavaline selline folgi pidu, aga olime tead mitu päeva siin ja ikka on. Ja oli vägev, vägev, vägev. Ja nüüd me lähme vaatamegi, kus mis asub. Me tahtsime sööki, lähme jooki. Jah, lähme vaatame. Let's go. Say, kids, what time is it? Me legendaarse kiriku juures, kiriku ees põhimõtteliselt ja siin... Nagu sa näed, siis lapsed lasevad sealt liugu. Heinapailide sees. Lähme ka või? Lähemegi praegu sinna. Kuulge, mulle tundub, et me oleme siin kirikus oleme nagu käinud. Ole küll. Päikene paistab ja loodus lokkab kätte jõudnud. Lõkene lõrib ja õu kõik rõkkab kätte jõudnud. Sõi! Päikene paistab ja loodus lokkab kätte Viis eurot. Viis euri? Jah.
Kas sul on nii palju raha? Noh, päris huvitavad asjad on siin, eriti mulle meeldis, et need šokolaadid ja need olid juhkad suured šokolaadid ja õnne kaev, sinna sai sisse vaadata, sai käiti seal ära, soovisin õnne ära ja loodan, et kõik läheb täide. Minu arust väga folgelik on need armeenlased, kes šašlõkki keeravad. See on üli vanad Eesti armeenlased, see keeravad šašlõkki. Mulle tundub, et tegemist on iidsete Viljandi maa kuningatega, kes tulid siia. Mis kuningad? Siia on vürstid. Vürstid. Ja mängite raha peale. Kule, näed, ma laenan sulle. Näe, võta see. Saadid. Näe, võta see. Ma kingin selle sulle tänases juhtuks. Maitsam lõht tuli siit, sellepärast siin on värsked kukkeseened. Seened. Siin on tüdrukad õhtu. Siin on nagu vaju modelli agentuur. Come on, kohe! Te peate midagi ostma. Ma filmin, ma teen teile reklaami. Heino, mis asja? Heino, ei ole mu nimi. Kohe. Selline see ringkäik ongi. Oleme tagasi Oh My God TV laine peal ja see laine viib meid aastasse 2017. Natukene veel tuleb kannatada ja 2017 aasta on käes. Ootad sa seda? Ootan põnevusega. Ootan seda, kui vägev on siis sellel aastal näiteks Tallinna ilutulestik. Räägitakse, et on põnevam kui eelmisel aastal, nii et tasub
pilk peale panna, kui mäletate, mis eelmine aasta oli, siis äkki see aasta midagi muud. Ja muideks täna juba siin loetletud sekundite pärast astub üles ka kartuun, erinevad muud DJ-id ja projektid siis Vabaduse väljakul. Mitte vaatama minna. Tasub kohe peale meie saadet võtt-võtt juba linna minna ja oma sõpradega hängida sellepärast, et kus siis mujal uut aastat vastu võtta Tallinnas, kui mitte Vabaduse väljakul. Miks mitte? Aga üritusi ja, on päris palju. Üritusi on tulekul päris palju ja varsti loosimegi siis meie suures sajandi loosis välja ka piletid skuutrile ja Hard Nation Revolutionile. Ja, sest et on ju nüüd pingsalt kaks nädalat olete te nüüd osalenud meie suurel aastalõpuloosis. Sajandi lõpuloos, kus on kaks VIP-piletid Hard Nationile ja kaks piletid Scooterile. Ja oi, neid inimesi, kes on loosis osavad nii palju. Oi, neid õnne seeni küll. Tahaks isegi see seeneki olla. Aga tundub, et sinu seene tähed ole veel tulnud. Ei ole veel tulnud. Hoovile. Ei ole, oled sa see aasta midagi võitnud ka üldse endale? Seeni mõtled või? Mitte meie saatest, aga kuskilt mujalt, mingistest muudest saadetest või äkki oled kuskile telefonis, äkki oled helistanud mõnda raadiomängu. See aasta ma ei ole näkanud eriti. Ei ole, aga bingo, lotto või viking, õnneloos, seeneloos, ikka ei ole mitte midagi, ei ole sul, teed sul ikka ei vea. Ei ole seda õnne kätt vist. Aga... Mul peab armastuses. Yeah, right. Aga... Ja loosite toimuvad kohe-kohe, pingsalt olge kohe nüüd telekat. Pange kohe enda ninnud teleka vastu, siis te saate kohe teada. Telefonid käima, Snapchatid, Instad, värgid, särgid, et ikkagi filmida ka natukene seda kõike. Ja näidata ka teistel inimestel, kui vinges loosis, vinges telesaatest olete osa võtnud sellel aastal. Aga jah, enne seda loosimist, sajandi loosi, me lähme vaatama ära seiklused Muhumaal. Oi, lähme vaatama, kuidas tehakse... Pannikaid. Mulle tundub, et see on nagu juba seiklused Muumimaal. Jah, seiklused Muumimaal. Väike müü ja suht. Ja peale seda siis teeme selle oodatud loosiga. Let's go! Söögi nurk alustas oma osa ja panime keema... Kartuli! Panime keema sinu lemmik kartulid. Ja täna sööme seda kala ära. Sest et üks kala, meil on nelja peale üks kala, see tähendab seda, et see kala läheb neljaks niimoodi. Sina saad saba. Ja minu jääb täna saba. Ja kes kellele saba saab? Tundub ahvatlev. Ja meil on veel plaanis teha pannkooke. Ja pannkookid, meil on siin Eesti rahvustoit aklihakaste. Aga nüüd me lähme kaarte mängima. Pida ikka siin puhkusel teha, kui kaarte mängida. Ja mängimine me mängime on valetamine. Mäng on kerge, kes valetamist ei oska. See õpib valetamise kergesti ära. Sa tahad ka siia tulla, sa tahad ka valetamist tulla mängima või? Valetamist mängida või? Tahad. Ja põhimõtteliselt ongi kogu kompott on valmis kohe. Suvine supp. Ja see on kodune lihasupp. Ära seda saatesse küll pane, Jamie vaatab, et oli väga imelikult. Meil on just Jamie'l uus retsept. No nii, nüüd me oleme pudel Sauvignon. See on Cabernet Sauvignon. Ja nüüd otsime avajad. Ja leidsidki üles selle viimane kohtile, kus otsida kuskilt, kus see tikkes tuli välja. Ja nagu te teate, õiget veine avatakse õigesti. Õige nurga alt või? Jah. Algul võetakse sellise nurga alt, et kork pealt ära. Siin on selline ampelmann. Ja siis, kes ei ole veine enem avanud, siis olge ettevaatlikud. Siit võib pritsida punast keelekastet peale riiete peale. Ja siis tuleb seda lihtsalt omal käejõul. Ja siis tuleb muidu olemegi tuleb nuusutada. Cabernet Sauvignon. 2005 aasta. 2014, sorry. 9 aastaga pani mööda. Soist, mis meeled pole enam need. Hakka siis jooma. Oota. Tegelikult teeme, et üks õige jook jääb niimoodi. Aga tead, mis pane poole peale ma näin. Aha, teeme ühe väikse gourmet. Vaata, on gourmet alapeño de la peño.
Kuidas on? Sina kui gurmaan? Mekuta, mekuta. Tundub, et mekk on üpris normaalne, aga vähekene kuivakene on, aga... Selline puuviljane. Kuivale asjale paneme kohe juurde midagi. Pane suhkrut. Suhkrut? Kes see siis suhkru kõju? Mis on siin meil on? Mul on selle sellist asja nagu... See on, me teeme siis seda Hispaania stiilis. Aha. Me paneme... Caberneme stiilis või? Caberneme stiilis. Caberneme stiilis, Savi Joon, 2016. No paneme pool, vaata seda. Opa. Sellist asja ma näen esimest korda. Ja siis me tavaliselt... Vurtsuga. Vurtsuga. Ja väga hea, see on Hispaania stiilis, hispaanlased panevad selle siia jahvat. Juurde, mitte kui jahvat, nad panevad kas siis, oota siin oli väikene leemeke, kas siis sidruni või siis laimi ekstrakti jooki ja selle nimi on Le Pinot, Cabernet, Le Pinot, Le Pinot, Alejandro. Ja see ongi nagu siider juba. Ja kui seda ei ole, siis oliiviõli soovitame panna. Siis läheb libedalt alla. Just. Nii, mekuta. Kuidas ütled nüüd seda? Mekuta. Nii. See on päris hea. Sorry, et ma mekutasin. Aga no. See on hea. No kuidas on? Selline mõnus selline bukett on. Nagu suve süda, suve maitse on. Jaa. Nii et proovige järgi, see on gurmee köök. See on Muhu stiilis. Cabernet, Savi, Joon. Oi, kell on 8.33 ja see kala on ikka veel elus. Aga, nagu te näete, hommikul tuleb putru süüa ja tänaseks... Pudruks on veel mis pudru kui on. Täna on meil riisipudru. Riisipudru. Hiinast. See on riisipudru, see on väga tervislik. Muusi. Jemmi. Vot nii. Ja meie reis jätkub ja nüüd me läheme otsime üles kohaliku mõnusa rannakese ja kui veab, siis me läheme teeme ka väike sulpsu, nagu te näete, mul on siinised püksid jalas ja see tähendab seda, et me läheme ujuma. See on väike Muhu, see on Muhumaa ja kui sa seda ei... Ja esimene takistus on rajal, aed. Ja tule vaatama Muhumesse ikka künna väestab mer. Olgu taasuks talle täis või tühi mõr. See on väike Muhu, see on Muhumaa. Ja kui sa seda ei usu, siis tuled Muhu tüdruk. Enda vaat kinni panna. Me oleme mööda salasi teid. Ühte nadal säärav selik ül. See on väike Muhu, see on Muhumaa. Me nagu oleks sellises filmis nagu siin me oleme. Siin me oleme! Ja kui sa seda ei usu, siis tuled vaatama, kehv on põllulab ja kehv on karjamaa. Siiski merelt lõvustaulu kuuled sa. See on väike Muhu, see on Muhumaa. Ja kui sa seda ei usu, siis tule vaatama, see on meite Muhu, see on Muhumaa, oma ilma saa. Uhti, kesti, isles kattus tõeli, lallalla ja trillalla, rüdi on tiralli, lallalla. See pain kokku me kui kohe näitan ette, nagu päris hea tulad välja. Valmistasime siin juba, siin on ette juba, noh, tead, tegime ära juba valmis, see on siis nüüd see... Daigen! Noh, nips napsest, et tegu on siiski üli maailma ühe parima panniga. Masterpiece pannis. Jah, sellega nagu natuke teed niimoodi. Ja siis võtad siit niimoodi mõnusa... Lõpukogul. Mõnusalt niimoodi paned arvus siia ja siis...
tõmbad niimoodi, vaata, kui ilus tuleb, vaata, vaata, vaata. Ai, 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 kui tubli poiss sa oled. Tegu on siiski professionaaliga, no vaata, no. No võt. Voila, kui ilus pannkook. A.k.a. Plintšik. Aeg on Muhumaalt lahkuda ja sööme siin, teate, siin pannkooke nüüd. Kuidas tundub? Kohe viskan noa sisse ja mekkime järgi. Valik on suur. Kaua sa siis neid pannkooke meisterdasid? Pool tundi. Teiges pool tundi läks nendaga aega, aga päris sellised nagu nunnud tulid. Aga sulle sai vanski mingit mekkaktit, ei panend juurde või? Ah. Jaad, me söö ju nende asjadega. No aga võiks ju. Siuke nägu tuli! I'm a fire starter! I'm a fire starter! Hea televaataja, OMG TV lõpetab selle mõnusa aasta 2016 juba kohe-kohe ja 2017 ei ole ka enam kaugel. Ja nüüd on see kõige põnevam hetk meie saates. Hakkame loosima. Hakkame loosima pileteid. Nii, mis piletid me ette võtame, härra? Võtame kohe selle kõige magusama pileti, ühe nendes kõige magusamates piletid, mida ma enne maitsesin. Oli päris hea oli, nüüd. Ja, mis maitsega oli? Võtame selle Hard Nation Revolutioni. No, mis maitsega oli? No selline mõnus selline. Mis maitse paperile juurde oli pandud? Vanilje maitse. Vanilje. Tutti frutti. Aga oli ikka selle ikka nagu noh, suhkruvaba vä. See ikka jökokas oli äkki vä. Mina ei tea mitte midagi sellest. Aga hakkame siis loosima. Hakkame loosima. Kaks VIP-piletit ja lükkame siis meie generaatorit tööle. 3, 2, 1 ja! Stop! Siin on siis võitja täiesti olemas ja väike aplaus ka. Palju õnne sulle, kaks VIP-piletit Hard Nationile. Oi, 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 oi. Ma loodan, et sul sõbrad kaklema ei lähe nüüd selle pärast. Ja nagu me teame, siis kõigest 100 eksklusiivset VIP-piletit üldsegi müügil ka oli. Nii et kes endale need sai, siis palju õnne. Ja nüüd? Nüüd me paneme selle teise magusa pileti loosi, see on Scooter World Tour. Ja siis suvel saab keegi täiesti tasuta minna nüüd Scooteri maailma turneele. Ja paneme taas propellerit tööle. 3, 2, 1 ja stop! Ja palju õnne sulle! Palju õnne sulle! Sina kui vana Scooteri fänn, me juba teame. Kus me teame? Siis kirjutasid meile ka selle lemmik loo sinna üles. Teame, teame. Ja see lemmik lugu oli How Much Is The Fish. Räägitakse seda, et City Flash on saanud ka pilti teha HP Baxteriga, on see tõsi? Ja kus juures HP Baxter on küsinud minu käest ka soovi lugu ja soovi lugu oli üks lugudest, mille on kirjutanud tema lemmik tehnoartist Marusha. Nii et tuli välja võluda kuskilt Marusha lugu. Marusha lugu. Ja sai mängitud ja Scooter tegi ka, või HP Baxter tegi ka ühe väikse tantsu. Mm-hmm. Ja peale seda lahkus ööklubist jäädavalt. Aga jaa, tore ta on. Meie nüüd hakkame siin otsesi kokku tõmbama. Aasta 2016 oli vahva ja 2017 jätkub ka Oh My God TV laine peal, nii et te teate, mis kanalit vaadata. Ja kindlasti subscribeige ennast YouTube'i, otsige üles OMGTV Eesti, Instagram täpselt samamoodi OMGTV Eesti ja Facebook OMGTV Eesti, sest seal toimuvad loosid, auhindadega jagamised ja loomulikult videod. Kõik me need lükkame sinna, olge esimesed, kes neid jagada saavad. Ühesõnaga, meie lähme nüüd edasi pidu panema. Ja pika laua taha. Jep, teie tehke ka sama, vaadake, et ikka on märkat üles mõnusa tujuga. Täna öösel ei peagi maga minema, isegi lapsed ei pea maga minema. Ongi nii, jah. See on selline kord aastas. Kord aastas on ka lastel üks rõõmus õhtu. Ja vaadake siis, et ikka joote laste sampust. Ikka, ja ärge siis säraküünaldega nüüd siin hoogu sattuge. Ja jätke meelde, nagu enne ütlesime, siis täna on viimane aeg süüa. Mandariine. Ja homme juba trenni. Ja homme juba trenni, nii et täna viimased mandakad endale kõhu alla ja let's go 2017, here we go. Aga jah, saate võtab kokku siis naljakad videoklipid ja apsud. Ja meie täname, me kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Mina olin City Flash. Ja mina olin Sanja Danilova. Okei, paka. Noh, tšau siis. Salut. Salut. Tchutchufrei! Tchutchufrei!
Slap, slap, slap. Tere tulevast pimedate silmade festivalile. Silmad on kinni, täna on silmad kinni saade. Olen Meelis. On meeldiv teiega tuhas tuttuda. Ei näe teid, aga kuulen ikka. Appi! Saaks aru, kui meil oleks saate või oleks profit, siis käis kõik kähku. Ja oh my god, TV on tagasi otse ja omadega me läheme kohe edasi. Ja see tähendab ainult seda, et vaadake meid iga laupäeval kell 20. 30. Tule uuesti. Ja. Oota, kas see kaamera võtab? Ja oh my god, TV on tagasi, et minna otse maid edasi ja me jah. Lähme edasi. See on palju pilte saab seal teha. Nii ägedad multifilmi, multiplikat, selline oolsed filmid tulevad hästi ja ahedad tulevad. Tavai, teeme uuesti, ma tulen uuesti siit nurga taga. Tavai, tule. Ja ma olen tagasi Oh My God TV Laine Harja otsa peal, seal kus kõige rohkem vahtu pritsib. Me lähme saatega edasi, sellepärast et meie ei lähe tagasi. Võiks öelda, et sa tõhid lause nagu Urmas Otilikult niimoodi kaadrisse sisenesid, sa oled seda õppinud. Jah, Urmas Oti... ametikoolist ikka sellist asja saab õppida. Ainult seal. Ja ainult diplomiga. Ja selge, sa said selle kätte ja palju õnne sulle. Oli vahva Hard Nationile, teeb ka hästi vingeda. Me ei saa edasi sealt üldse. Täiesti. Tõen uuesti. Ma ei võta ennast kokku. Võta kokku ennast, kuule. No. Kats on kõiges süüdi. Miks sa kats ära rikud kõik meie iluse saate? Ma tulen uuesti, ma hakkan nutma juba. Ja me oleme tagasi Oh My God TV saatel. Meil on siin lõbus alati, nagu te teate, Hard Nation, kuues sünnipäev. Ja võiks öelda, et sa tulid lausa Urmas. Oh my god, no täna ei saa küll midagi teha. Tähendab saab, aga noh. Ainult üks võtte tehtud. Nüüd tulevad nunnud loomad. Vaata, see tein. Näpin seda toru seal. Tavai! Tere õhtust, head televaatajad! Kätte on jõudnud teie lemmik meelelahutus saade ja Ja läks esimene. Tere õhtust, head... Kolmas läheb alati hästi. Vaata, võin hamsterit. Vaata mind. No jah, päris põnev on saalt. Oh my god. You are listening to Estonian Hardstyle Radio. Hard FM.